Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун дьоно сэргэтэ. Бүгүн Аллай площадкабытыгар кэлбит ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Нам улууһугар сахалыы остуол оонньуутун үһүс маастара Феврония Миронова Савинова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сөбүчэ биллэн турар бастаан билсиһиттэн саалыккайынча бэйэҕин билиһиннэр, хантан хааннаххыный, кимтэн кииннээххиний? Мин бэйэм Намҥа олоробун. Бэйэм атак төрүтүм Көбөкөн, Көбөкөн оскуолатын бүтэрбитим, онно уже төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүт бэйиэбит. Мин иккис оҕобун. Ийэлээх аҕам билигин Фрунзе нэһилиэгэр сүөһү, ынах ииттэн олороллор. Сөпөөчөрө Феврония бу бүгүн күҥҥэ биһиги анаан-минээн эйигин кытары кэпсэтээри ыҥыран олоробут бу эн ситиһиилэрин туһунан. Дьэ бу остуол оонньуута хабылык хаамыска оонньуута хим биир спорт биир көрүҥэ. Итиннэ сөбүлээҕин? Ини хайдах дьүөрэлиигиний? Дьүөрэлиигин диэ, үлэбин кытта диэ. Ну, вообще. Онтон холобура сорохтор бу остуол оонньуутун бу хабылыгы хаамысканы спорт өттүгэр киллэрбэттэрэ буолуо дьэ остуол оонньуута диэн. Онтон спорт диэн били сүүрүү, тустуу, теннис буоллаҕа дьэ. Спорт. Ону эмиэ оттон бу остуол оонньуутун спорт биир көрүҥэр киллэрэллэр. Иннэ сөбүлээҕин да? Отон урут баллаана бу хабылы хаамыска баллаана Микрофонун чыгаатыра. Туохха билин аар кырдьаҕастар оонньууллар, инбэлииттэр оонньууллар диэн көрүҥ курдук этэ. Билигин баллаҕана Манчаары оонньуутугар киирэн уонна билин элбэх оттон маннык ара улууска барытыгар оскуолаттан, детсадтан саҕалаан эрчийэллэр оҕолору. Биһиэхэ Намҥа наһаа маннык саҥа билин үөдүйэн эрэр, атын улуустар былаан уже сэттэлээх, тоҕустаах, холобура аҕыс көрүҥ баар бу остуол оонньуутугар хабылык, былыргы хабылык, хаамыска, сэттэлээх, биэстээх, сулус, күөрэгэй диэбит курдук. Оннугу биһи сороҕун билбэппит даҕаны. Атын улуустар уже детсад саҕаттан Баһыйан. маастар нормативыгар чугаһатан эрэллэр. Бу манна бу көрүҥү эйигин ким угуйбутай, туохтан саҕаламмытай? Атын спорт атын көрүҥэр баскетболга, теннискэ баран хаалбаккаҕына бу тоҕо бу анаан-минээн хабылык хаамыскаҕа чугастык ылсан бу маннык ситиһилэрдээххиний? Ото оскуола дьон баскетболга да оонньуур этим, теннискэ да оонньуур этим. Уонна туох Ото бу хабылыкка хаамыскаҕа диэн туох дигинэн остуоруйата наһаа уһун сөп. Ото кырата кэпсэхпин сөптөөх. Мин бу туох кэпсээтэххэ бу Илья Григорьевич Винокуров аатынан Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэнэ сылдьыбытым. Ото сылдьыбытым үөрэнэммин, туйгуннук үөрэнэммин кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Ол үөрэнэ сылдьаммын били студеннар икки ардыларыгар күрэх буолар. Маннык лучший студент курдук, лучший по по профессии дии. Онтон ол сыл майга, первый майга парад буолла. Дьэ ол парадка бары кыттыахтаахпыт, дьэ бу активтар, бу дьэ тем более лучший студент буолан баран дьоло парадка кыттаҕын диэн буолла. Ол дьэ парадка бардым, чараас баайтыктаннан бардым. Онно ол күн наһаа маннык ардахтаах, хаардаах, тыаллаах этэ. Ону дьэ били, били үрдэрэммин, дьэ хаар бөҕөтө түһэн, хасыҥҥытын оронто сатаан турбатым. Дьэ маннык били эмтэнэбин, били тымныыга ол били чараста таҥнаммын сүһүөхтэрбин тоҥордоҕум дии. Тарбахтарым маннык такырыччылар олох көммөттөр. Ол курдук хоту санаторийга эмтэнэ тиийдим. Били тарбахтарбын хайаарыбын. Ону олордохпуна биир Алматтан, Мэҥэттэн Владимир, Аргунов Владимир диэн билинэр остуол оонньуутугар маастар шашкаҕа, шахмакка ол быыһыгар хабылыктыыр эбит. Эн олох хабылыктыаххын наада диэтэ, хаамыскалыаххын наада диэтэ. Аны мин тарбахтарым манныктар олох көммөттөр. Хайдах оннук оонньуохпунуй, күлүү гынар бу хайдах туйамын. Аты биирдэ арай хоспор киирбитим тулба бүттүбэр хабылык ытар. Ото хайыахпын иллэҥмин була киэһэ алта кэнниттэн ужиннаан бараммыт иллэҥмит. Оруммар олорон эрэ мин быраактаабыта буолабын, хабылыкпын. Аты биир ото мас да кирбит табаха биир хабылык иҥнэн тохтообот. Дьэ Ыарыытыттан табыллыбат буолла дии. Ол сатаабаппыттан, ыарыытыттан ытыыбын даҕаны, ыллыыбын да диэбит курдук. Оннук 21 күн санаторийга сатаан эмтэнэҕин. Ол сытан күн аайы маннык иһин хаба сатыыбын. Чэ биири хаптым, иккини хаптым, чол курдук иһин үөрэнним хабылыкка. Онно билим туох дииллэрий? Баар онтон да үөрэммитим буолуо кырдьык. Билим буоллаҕына арай биирдэ өйдөөбүтүм олох маннык тарбаҕым үпүмэгэ хаалбытым. Бастаан били олох сүһүөх ыарыһахтар билэллэрэ буолуо били тарбахтар маннык деформациянан хаалар дьэ токуруйан баран көммөт. Меним оннук буолар таа дии. Онно ол дьэ хабыалаабыта буоламмын баҕар онтон буолуо. Дьарыктанаммын. Биир өттүнэн туоххар уҥуоххар көмөлөстө, биир өттүгүнэн биир өттүн иккис өттүнэн хабылык оонньуутугар үөрэннэҕин дьэ итиннэ. Сөп сөп. Оттон бу манна тарбах үлэтэ буоллаачыбыт да имигэс буолуохха наада эбитэ дуу, ону кистэлэҥэ туохха сытарый? Эн иннэ элбэхтик үөрэммитин буолуо. Ото кистэлэҥэ диэн балаа дьарык. Дьарыктаныахха наада элбэхтик. Тутах тута сылдьыахха наада холобура ити күрэхтэһии сыл аайы буолар, сылга хаста да буолар, араас күрэх, чемпионат куоракка буолар. Ол онно били куруутун кыттар спортсменнар олох күн аайы биирдии чаас тутабыт дииллэр, дьарыктанабыт дииллэр. Биһи буоллаҕына күрэх күрэх буолаар турда биирдэ дьэ хайдах этэй оонньуубут. Там били оонньуу үөрэммит эрэ буолан там били Навык баар буолар буолаа дии. Так син биир күн аайы дьарыктаныахха наада уонна бу биһиэхэ кырдьык бу Нам улууһугар хабылык хаамыска сайдара буоллар уонна биһиэхэ тренер баара буоллар. Биһиэхэ манна тренер көрүллүбэт. Ол иһин бу баҕас баҕа өттүнэн. Уонна дьэ бу холобура соторутааҕыта эмиэ бу чемпионат буолбута. Ону бу Нам нэһилиэгиттэн биһи хабылыкка хаамыскаҕа оонньуур дьону көрдөөтүбүт. Олох уохтар. Оскуола оҕолоруттан көрдөөтүбүт олох уохтар, эдэр, эдэр өттүлэригэр эмиэ уохтар диэн курдук дьэ кыратык оонньуур сатыыр эбит диэн эрэ хомуйан илдьэ барабыт курдук. Ону олох бу сайыннарарга кырдьык тренер наада биһиэхэ. А так бу Намҥа биһиэхэ федерация диэн баар, федерация настольных игр. Охолопкова Маргарита Евтропьевна председателлээх. 5 сыл буолла үлэлээбитэ. Ситиһиибит элбэх. Онно сыл аайы бу эмиэ бу эмиэ уон уон бу ыйга эмиэ бу куоракка чемпионат буолаары турар улахан. Онно киирээрибит эмиэ бэлэмнэнээччи. Уопсайынан бу Намыт улууһуттан сэлиэнньэтиттэн даҕаны бары холбоон хаһыаҕытый бу хабылыкка кыттааччылар бу күрэхтэһиигэ куруутун сылдьааччылар. Нам нэһилиэнньэттэн диэ. Намтан эрэ ылар буоллахха, оттон инники күөҥҥэ биһиги эһээбит сылдьар Петров Егор Иванович. Эмиэ маастар нормативын толорбута. Туох күрэх буола да кини илдьэ сылдьыбыт. Эдэр эдэрдэргэ били эмиэ туох курдук да стимул курдук. Онтон утон Онон үксэ маннык дэриэбинэлэринэн бааллар. Онтон били сборнай курдук хомуйан барабыт. Атабынан сэлиэнньэтиттэн, бээтиттэн булар ыарахан. Ону ол иһин манна туох эрэ итинник кыыстааҕы кружок курдук арыйан тренер көрөн дьарыктаналлара буоллар оонньуон баҕалаахтар элбэхтэр. Сатыыр эмиэ син наһаа сатыахча сатыыр маннык оонньууччулар эмиэ били кыһалҕаттан кэлэллэр буолар били тэрилтэлэр иккэрдилэринэн буолар күрэхтэһии ол онно эмиэ били аҕалаллар. Онно көрдөххө эмиэ үчүгэй результаттаах оонньооччулар элбэхтэр. Олор оннук дьарыктаналлара буоллар эмиэ көрдөрүүбүт улаатыа этэ диэххин. Сөп сөп. Чэрэ Феврония манна бу хас сыл буолла бу эйигин оло дьиҥнээхтии манныкка оло дьутурдаах, кыахтаах, ситиһиилээх сиэн бу туоһуларын бу сыталлар кубоктарын, мэдээллэрин. Дьэ бу мэдээллэрин, бу кубоктарын бу эн киэн туттар туохтарын уордьаннары мэдээллэрин дьэ баара сөп. Хас сыл манын устунан, хас сыл кытыннын, хас сыллаахтан бастакы ситиһиин саҕаламмытай? Улахан ситиһиим баллаҕына бу турар бастакы кубогым. Бу хас сыллаахха? 14 сыллаахха эбит. Бу личный чемпионат Ленский наслег буолбута. Бу кулуупка буолбута, эмиэ били улуснай. Онно бу бастакы кыайыым этэ. Онно маны кытта. Туох билбиттэрэ. Оонньуу били синтезатор. Дьэ онно үөрэн оло. Ой, наһаа үчүгэй эбит дии. Бу саам бастакы тугум буоһа. Бастакы маннык хабылык суолугар ситиһиилэри аҕалбыт ситиин бу олох саҕалааччы буоллаҕа дьэ. Дьэ уонна саамай ыраата барбыт уонна саамай олох киэн туттар ситиһиин бу манна ханналаарый? Ханна сылдьыбыккыный? Ото саамай киэн туттум диэн былаана бу манчаарыларым буолаллар. Бу хаһыс сылга этэй? Хас сылга буолбут? 19-та. Итиннэ бронза ылбытым, үһүс миэстэ Манчаарыга. Онтон былырыын бу Горнайга буолбутка бу бастакы миэстэ ылан Бу манна наһаа үчүгэй тиэ мэдээллээхпин диир мэдээлэ. Улахана диэн аны аны яһаннаах да быһалаах. Аха. Бу манна бастакы миэстэ буолбут онно холобура Онно маастар норматив, мастер норматива диэн баар. Ол миэстэлэһэр да буоллаххына, эн нормативы толоруохтааххын. Оччоҕуна били маастар көрүллэр буолаайы. Эмиэ бэйэтэ быраабыла бөҕөлөөх эбит. Быраабылалаах. Аха. Республиканскай улахан күрэххэ миэстэлэһиэхтээххин уонна ол норматив диэн норматив иһинэн ол нормативы толорбут буолуохтааххын ириҥэтин. Норматив диэни быһаар эрэ, ол аата тугуй? Норматив диэн холобура хабылык оонньооһуна баар дии. Хабылык оонньуурга 2 мүнүүтэ бэриллэр. 2 мүнүүтэҕэ эн төһөнү хабаргын диэн, оттон буоллаҕына эн мүнүүтэ мүнүүтэ 5 мүнүүтэ 10 сөкүүндэнэн бүтэрдэххинэ, ол да маастар нормативын толороҕун. Билигин оонньооччулар биэһин аҕыс төрдүн аҕыс сөкүүндэнэн хабылыгы бүтэрээччи спортсменнар бааллар, маастардар бааллар. Хабылык диэни бу бэйэтэ хас устукалааҕый? 30 штука. Бу төрдүн 5 сөкүүндэҕэ диэтин да. Бу 30 устуканы барытын маннык хабан хабан бүтэрэллэр дии. Бүтэрэллэр. Онно кимигэс тарбахтаахтар бааллар. Итиннэ тарбах уһуна, кылгаһа ороло оонньообот. Ороло оонньообот. Киһи маннык реакциятыттан, имигэйиттэн буллаҕа дии. Сөп, сөп. Аха. Дьэ, бу манна син биир маны таһынан киһиэхэ баҕа санаата баар. Эбэтэр бу баҕа санаа эйиэхэ ол оҕо таххыттан баар үһү. Эбэтэр бу маннык уопсайынан бу иннинэ бу маннык ситиһиилэрдэниэм, бу маннык дьарыктаныам, маннык ааты-суолу ылыам диэҥҥин эн түүлгэр бататан да көрбөтөх буолуохтааххын. Ох, буоллаҕа дии. Оттон биһи Көбөкөҥҥө интернакка олорбутум. Интернакка олорон эрэн били өрүс хаамыската хомуйаммыт оонньуур этибит. Эмиэ киэһээттэн тугуннахпыт эмиэ иллэҥ балахпыт хаамыскаҕа ол иһин били син наабыт баар курдук дии. Оттон бу күрэхтэһиигэ буоллаҕына били кыратык хатаатын даҕаны Хамаандаҕа били ыла тураллар буоллаҕа дии. Постоянно иһин биир бааргын, иһин биир оонньуохтааххын диэн эппиэтинэс эппиэтинэс эйиэхэ баар, эйиэхэ сүктэриллэр. Ол иһин бу ханна эрэ Намын улууһун чиэһин көмүскүү барар буолан син биир били дьарыктанаҕын буоллаҕа дии. Ханна эрэ били хайдах эрэ хотторон кэлиэм дуу, хайаан кэлиэм дуу аһатын миэстэлээх. Оттон биир-икки мэдээл кэлбит кэннэ уже били бэйэҥ уже азарт дьэ кыайыахтаахпын, миэстэлэһиэхтээхпин диэҥҥин турунан барар баран күрэхтэһэн син бу бачча мэдэл. Өссө эттин дьэ бу сороҕун эрэ аҕаллым диэтин дьэ. Устууката хас диэтин? Ой, устуукатын аахпатаҕым. Хаан эрэ сүүс этэ, билигин хас буолбута буоллар. Сүүстэн таҕыстаҕа дьэ улаата. Сөп Анаан минэн бу бэйэн бэлэмнэнэргэр даҕаны, туттаргар даҕаны бу киһи чааһынайа диэбит курдук хабылыктааххын. Хабылыктаахпын. Билигин туох стандартнай хабылыктар атыыланаллар, эти модуҥҥа атыыланаллар. Күрэххэ онон эрэ киллэрэллэр. Атын хабылыгынан киллэрбэттэр. Билин оҥорон атыылааччылар эмиэ бааллар былаа дии. Кинилэр размердара атын, уһуна атын буолар. Ол иһин ол оннугу били күрэххэ уже киллэрбэттэр, стандартнай буолуохтаах. Оччоҕуна эн анаан-минээн дьиэҕэр бу ыллыы санаатын даҕаны оонньуур хабылыгын оннук стандартнай. Ыйааһына даҕаны син биир дьэ туох материалтан оҥороллор буоллар эмиэ онно эмиэ биир туһунан остуоруйа баар буолар. Ити арааһа баар тиит мас баар хатыҥ липа. Үксүн тэ липаны уонна березаны ордоробун мин. Били чэпчэки уонна наһаа ыһыллыбат буолар. Так оонньоон истэххэ киһи били билэр хайдах. Липата ордук уонна березата ордук дии саныыбын. Саҥа оонньооччулар онон оонньууллара ордук этэ. Билигин ити атыланалар дьэ хоруопкалардаах. Ол олох стандартка сөп түбэспэт. Итиннэ ити детсадка игин оҕолор барахсаттар онон оонньоон сордоноохтууллар. Ол наһаа ыһыллар, наһаа улахан киһи, улахан да киһи илитиэр баппат. Ол итинник ити детсад иитээччилэригэр этиэм этэ ити Модуҥҥа атыылыыллар аны стандартнай. Кыра оҕо детскай диэн баар эмиэ кыракый размердаах оннуктар эмиэ атыыланаллар онно. Сөп онтугун хайдах оҥоһуллубутунан сылдьар була лаахтаммат даҕаны краскаламмат даҕаны. Тугунан да хотуллубат аһа. Сөп дьэ бу күрэхтэһэ бараргытыгар кэлэргитигэр дьэ сыл аайы баран кэлэҕитий итиннэ олох барарга кэлэргэ бу бензинигэр үбүгэр хачытыгар син биир итиннэ киһи кыһалҕалары көрсөөччү эһиэхэ итинниккэ күүс-көмө өйөбүл буолар спонсордар кимнээх көмөлөһөллөрүй ханнык тэрилтэ өйөбүл тирэх буоларый Оттон үксүн биһи бэйэбит баҕа өттүбүтүнэн бэйэбит оттон эмиэ такси диэн бар, таксинан киирэбит таххабыт. Оттон маннык улахан иһин улахан күрэхтэргэ, чемпионатка иһин бу спорт спорттар транспорт өттүгэр көмөлөһөллөр. Оттон үксүн били бэйэбит баҕа санаабыт өттүбүтүнэн барабыт буолан, били бэйэбит массыына кэпсэтэн буоламмыт барабыт. Ол иһин ити транспорт өттүгэр наһаа ыарахаттары көрсөбүт. Сөбү бу остуол оонньуутугар өссө элбэх сибил хабылыгы хаамысканы таһынан. Хаалыс көрүҥ баар. Аха. Онтон атын көрүҥнэрин булабынан көрбүтүн? Аха, ото бу күөрэгэйгэ аасыга киирсэ сылдьыбытым. Бу саҥа эмиэ хайаан күөрэгэй диэн оонньуу бар. Саҥа көрүҥдэ? Саҥа көрүҥ аха. Ол аата тугуй? Күөрэгэй, сулус, умсаах диэн эмиэ элбэх бааллар. Онно быраабылата туох ыарахан. Ыаратан иһэллэр били биэстээх хабылык диэн боло боростой была дии. Ылаҕын аанньугун ону оннук элбэх киһи там били маастар буолбута онтон билигин ыаратан иһэллэр уже билигин оннооҕор хаҥас илиинэн оонньотоллор күрэхтэһии оннук диэн быйылгыттан оннук күрэх буолбута. Аҥаарын хаҥас илиигинэн хабаҕын, аҥаарын уҥа илиигинэн хабаҕын. Онно хас төһө мүнүүтэҕэ бүтэрбиккинэн онон түмүктүүллэр. Ол иһин билигин хаҥас илиитин оонньуурга эмиэ үөрэниэхпин наада. Уопсайынан саамай судургу дьиэ санаабыппыт олох саамай элбэх били туохтаах көрүҥнэрдээх араас били арахсар быраабылалардаах бу остуол оонньуута эбит сахалыы. Бу хабылык биир эрэ буолбатах, аны былыргы хабылык диэн баар эмиэ. Ол эмиэ размера улахан уонна хас 60 штукалаах. Ол эмиэ дьэ былыргы хабылык диэн эмиэ били туганы тугу эрэ хаптаххына били Чэ, быраабылата эмиэ сложный. Атын. Атын. Быраабылата туһунан аны туран бу хабыл ол туох хабылык бэйэтэ оҥоһуга да туһунан да устуугата даҕаны эмиэ туһунан ол аҕатын. Инньэ эмиэ бу улуустар эмиэ баһылаан эрэллэр, биһиги бу эмиэ саҥа үөрэнэ сылдьабыт. Сөп өтүү күрэхтэһиилэргэ сырыттахха сылдьан көрдөххүнэ, бу эн хараххынан көрдөххүнэ, кинилэр бу эһиги хамаандахтынаар күстэхтэр диэн көрөҕүн да? Быдан күстэхтэр. Тоҕо диэтэр кырдьык ити дьарыктаналлар. Улуус аайы тренер көрүллэр. Тренердэри биир эрэ тренер буолтах. Элбэх. Тренердээхтэр бу оскуола детсад Уус Алдаҥҥа бара сылдьыбыппыт биһин Айхыга. Күрэххэ бара сылдьыбыппыт республиканскайга. Ол онно биһини биир детсад оҕото солоотон турардаах. Маастар бөҕөтө баар. Республикаттан барытын ыраахтан бары кэлбиттэр. Дьэ ол ким абсолютка диэн буолла, онно биир детсад оҕото киирдэ. Маннык остуолта төбөлөрө көстөр диэбит курдук кып-кыракый. Уонна ол маастардары маастар нормативын толорор. Толорон олох били биһи наһаа соһуйан хааллыбыт. Үксэ били онно десант эрдэхтэн дьарыктаналлар, оскуола барыта дьарыктанар күүскэ. Ол иһин оскуола оҕото, десант оҕото олох бары олох кытыгырыччы оонньууллар, наһаа үчүгэй көрөргө. Биһиэхэ оҕолоро манна десантка, десантка ото син оонньууллар аһа. Били дьарыктыыллар эбит оҕолор хоро десанттары. Оскуолаҕа олох маннык хабылык хаамыска өттүгэр суох, чаас суох, кружок диэн суох. Ол иһин оскуола саастаах оҕолорго күрэхтэһиигэ оҕо буларга наһаа ыарахан. Ити Первый Хомустаахха сайдыы диэн баар. Итиннэ итилэр ити оҕолор наһаа үчүгдүк оонньууллар ахан. Итинник кружок туох аайы дэриэбинэ аайы баара буоллар, оскуола аайы инник дьарыктаналлара буоллар биһиттэн даҕаны бу кэскиллээх оҕолор таххахтар этэ дии саныыбын. Сөп бу биһиги кэпсэтиибититтэн кырдьык даҕаны маннык көрүҥҥэ болуолаан көрүөххэ баар эбит диэн бу хабылыгынан хаамысканан дьарыктаныан баҕалаахтарга тугу сүбэлиэбитий? Отон бириэмэ булан да бу сыал-сорук оҥостон дьарыктаныахха наада. То билигин мин бэйэм бу Намнааҕы отон оҕо библиотекатыгар эмиэ маннык остуол оонньуута диэммин кружок кружок ыытабын. Онно Тихонов Марк диэн уол оҕо сылдьар. Кини дьэ билин улахан сыаллаах-соруктаах. Ону били истэргэ көрөргө наһаа үчүгэй. Маастар буолуоҕун буолуоҕун баҕарар. Аасыка кэлэн эмиэ миигиттэн ыйытар буолла диэн, а маастар буолбут эбиккин дии. Онтон мин хайдах гыннахпына маастар буолабын диэн. Хас мүнүүтэнэн бүтэрэбин, хайдах гынан бүтэрэбиний диэн. Дьэ ону ааспыкка улиитимэ дьарыктанныбыт. Дьэ олох чугаскын диибин. Ону ханнык күрэххэ кыттаммын дьэ маастар буолабын, дьэ хайдах буолабын диэн. Истэргэ наһаа үчүгэйдии, сыаллаах-соруктаах буолаабы оҕо. Ол иһин дьарыктанар бэйэтэ күүстээх. Итинник эмиэ оҕолор, оҕолор эмиэ дьарыктаналлара буоллар, иллэҥ буолан, оскуолаҕа, детсадка инник элбэх Это чаас киллэрэллэрэ буоллар, тренер көрөллөрө буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Бу Намҥа биһиэхэ бу кырдьык остуол оонньуута аһыйдыа этэ дии. Сөбү бу холобура эн туох булун спорт мастер булун дии. Маны таһынан өсө ити мастер буоларга атын мастер диэн эмиэ ааттар көрүҥнэринэн арахсаллар дьыбытта. Билигин билиҥҥи бу оонньууга билиҥҥи сыалын-соругун ханныгый? Өссө салгыы атын маннык көрүҥүнэн маастарга тахсарга. Спорт атын көрүҥэр дэ. Оту бу бу манна хабылыкка. О, отон бу манна атын көрүҥэ диэн буолбата, манна уже били мастер спорта диэн. Бу бу оччоҕуна мин өйдүүрбүнэн бу аатына суолунан эн оччоҕуна бүтэҕин да. Дальше эмиэ атын били маннык көрүҥүн правила арахсар дии. Онно холобура оонньоомун ити хас эрэ сөкүүндэҕэ бу түрдүөннү биэһэн блин андык маһы бириэмэҕэ туларабын онтон Кырдьыгым билбэппин онтукайа хата эбитэ буоллар отон Маастар таһынан өссө маастар диэн көрүллүбэтэ буолуо дии саныыбын. Хайдах эбитэ буолла. Степеннээх буолуо дии саныыбын. Аха, ону билбэтим ол. Бу мэдээлбин илиинэ өйдүм. Достойно. Ситиһиилэрин элбэхтэ дьэбит туолаат эн биллэр киһи буоллаҕын дии. Бу нуччалыыта звезда кэриэтэ. Бу билиилээх буолар диэни эн турчаһаныгыный? Хайдах эбитий? Бу күн инник курдук анаммаппын. Отон 10 сыл дьэ бу 13 сылтан да 12-13 сылтан саҕалаан бу медаль 14 сылтан дии 14 сылтан саҕалаан отон это буолуохтаах курдук хайдах эрэ хайдах эрэ Наһаа бэйэм сыалым-соругум буолбатах этэ. Хайдах эрэ инник буолан. Били ыҥырдахтарына чэ маннык күрэхтэһии буолар кэлэн кыттаар диэн ыҥырдахтарына били бассан иһэҕин онно ол ханна эрэ маннык тэҥҥэ ситиһии атын дьону кытта кэлэр. Ситиһии ситиһэн оттон бачча буолан. Бу билигин бу аат суол кэнниттэн тохтоон хаалбаккаҕын өссө дьарыктанан дьону дьарыктаан ыҥыран Син биир маннык үлэлиигин, сылдьыһаҕын. Ох, мин былааны бу элбэх күрэхтэһиигэ дьыбытым чемпионаттарга ити онно былааны холобура билим быраабылалар былаана маастар бу саҥа оонньооччулар кытта тэҥҥэ оонньоһоллор. Ону ыла мин элбэхтик билэ сырыттаҕым 10 сыл тухары. Ону тэбис-тэҥҥэ маастардары кытта кыттаҕын. Ону кыһылах баайы. Билисин биир маастардар кыайаллар. Биир баҕатыгын оҕо барахсаттар төннөхтүүбүт. Ол иһин билигин балай бэйэм санаабар булаан мин хулар маастарбын ыллым. Мин хада эрэ бэйэбэр сөп буолуо дии саныыбын. Билигин бу уже тохтообутум хада эрэ бу аҕыйах күрэххэ кэнники кыттан эрэбин. Тоҕо диэтэр били Оонньооччу миэстэлэһиэн баҕалааччы элбэх, баҕалаах элбэх. Ол иһин били чэ оонньоһотуннар диэн да, холору наар били эми мин наарылыам да, мин кыайыам да диэн хадэр оннук анаа буолуо, оттон били эми уруккубун саныым булабы, эми маастардар кэлбиттэр эмиэ хайдах эрэ били Ими дии саныахтара диэҥҥин. Инньэ дии саныахтара диэн мин билигин наһаа күрэхтэһэ сатаабаппын. Оттон билигин оҕолору дьарыктыам дии саныыбын уонна оттон уже тохтуурум да буолуо. Оту наһаа наһаа тохтоон хаалбаккаҕын ити ити же коллективкын бу же дьоҥҥун кытары тэҥҥэ сылдьан уонна саҥа саҕалааччылары ыҥыртаан сүбэ-ама буолар буоллаҕын дии. Туора хаалбат буоллаҕын дии хамаандаҕыттан. Ото хамаандаҕа оонньооччулар бааллар аха. Да тахса этилэр буолла элбэх оҕо, элбэх эдэр ыччат. Инньэ дии саныыбын мин. Сөп уонна бу маннык мастер аатынан баран уһуллан уостан хаалыма, иннин диэки өссө билигин эдэрги биһиги элбэх маннык бу саҥа тахсааччылары ыччаттары үөрэтэ туруоххутун наада. Уонна бу кэпсэтиибит түмүгэр эйиэхэ өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу бар дьон тыла Эйигин инникигэ сырдыкка угуйа, арчылыы харыстыы сырыттын. Махтал. Аха, уонна истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр эн баҕа санаан. Ото мин туох диэн баҕарым этэй? Туох да буоллун, оттон санааҕытын түһэрбэккэ, бу киһи санаатынан олорор дии. Уонна холобура ити мин инник ыарахан түбэҥҥэ киирэн бараммын ити Бу кырдьык хабылык миэхэ бу доруобуйабар да эмиэ үчүгэй оруолу оонньообута диэммин маннык этиэхпин баҕарабын. Ол иһин бу эдэр оҕолор олох били бэҕэтэ харыстанын, сыгынньах сылдьыман, халыҥнык таҥна сылдьын уонна бу спорт араас көрүҥэр спорт көрүҥэ элбэх. Бу холобура эн күүстээх да буолбатаргын да олорон эрэҥҥин хабылыктаа баҕалыста хаамыскалаа Бу эмиэ бэйэтэ бу туох буолар буолла дии спорт. Манчаары оонньуутугар киирбитэ оннук дьарыктанан аҕыйах да сыл дьарыктаннаххына үс-түөрт сыл дьарыктанан дии холобура биһи эһээбит баар дии түөрт сыл үс-түөрт сыл дьарыктанным диир уонна ити көрүй уже мастер спорта буолла эһиги эмиэ оттон эһиэхэ эмиэ бу эдэр оҕолор туохтара бириэмэлэрэ элбэх буолла дии ол иһин дьарыктанын баһаалыста оонньоон спортка ылсын. Сөп, махтал, этэҥҥэ буоларгар.